el presidente de la Asamblea Nacional Constituyente de Venezuela, Diosdado Cabello, dijo el viernes que Maduro no va a renunciar ni llamará a nuevas elecciones, sino que hará cumplir el mandato que le dio el pueblo en las elecciones del pasado 20 de mayo. Si ellos, la oposición, quieren ser presidente, lo único que tienen que hacer es ganar una elección, indicó el también primer vicepresidente del Partido Socialista Unido de Venezuela durante una movilización en los estados Vargas y Nueva Esparta en defensa de la paz. En ambos lugares, Cabello repitió el llamado a la paz de la nación caribeña frente a la amenaza de la administración estadounidense dirigida por Donald Trump de atacar e invadir Venezuela. Nosotros queremos paz, paz verdadera, una paz activa, que se lucha, se conquista, se defiende y no se pierde nunca, precisó Cabello ante una multitud que se congregó en apoyo al líder socialista. Por otro lado, Cabello destacó la importancia de la movilización permanente en las calles para enfrentar los intentos golpistas y desestabilizadores, y llamó al pueblo a estar alerta y prepararse para las batallas venideras porque no van a cesar los ataques. El jefe de la ANC, en relación con la ayuda humanitaria que promueve la oposición para atender a 20.000 venezolanos, aduce que forma parte de un show para robarse los recursos del país. En Venezuela no hay 20.000 personas, hay 30 millones de habitantes que son atendidos por la Revolución Bolivariana a través de los diferentes programas de protección social que impulsa el Ejecutivo Nacional, dijo. Ante las amenazas militares de Estados Unidos contra Venezuela y su apoyo al presidente interino Juan Guaidó, Caracas ha asegurado estar lista para afrontar toda agresión extranjera. No te olvides de suscribirte al canal, y muy importante, activar la campana de notificaciones para que se te envíe la notificación respectiva cuando publique un nuevo video. Déjame tu comentario y comparte el video si te gustó. Gracias por visitar Krause Rage Games, donde tú siempre estarás informado.